Серафим Романович Кулачков әлләйт 1904-1976. Саха Республикатын народный поэты, тылбаасчыт, публицист. 1904 сыллааққа хәтине сүрбе 9 күнүгар таатта улууһугар амма билиҥҥинэн чичимах нэһилиэгэр майонна дьыналааска төрөөбүтэ. 1904 сыллааққа Дьокуускайдааҕа педтехникум битерэн баран, онно учуталлаабыт. 1904 сыллааққа Москватааҕа журналистика институтун битербит. Хотугу ыччат Автономная Якутия, Кым, Социалистическая Якутия, Хаһыаттар, Чолбон, Кыһыллык, Хотугу Союз журналлар редакциялары өрүлэлээбит. 1936-1939 сыллаактарга тыл, литература уонна история институтун фольклорга халаатын себедиэсэйэ. 1939 сыллаакка Саха Сирин суруйаачыларын союһун барабылаанньатын бэрэсэдээтилинэн быһаарылымыта. 1904 сыллаакка бэс ыйыгар Кыһыл армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Кинэн аллаах байанай үөрэҕи ааһан старший сержант званиелыммыта. Калининскай фронҕа сүрбэ сыллаакка армия составыгар киирэр туспа минометный полка минометный отделениятын наводчигынан хэриэлэспитэ. Старый Руссоно босхолооһуҥҥа снаряд дэлби ыстаныытынан улаханнык эмсэҕэллээбитэ уонна 2 группалаах имбэлит буолан 1904 сыл ахсыынньытыгар дойдутугар нэһиилэ эргиллэн кэлбитэ. Өр кэмҥэ эмтэнэн топтонон атаҕар турбута, уонна дьон сиргэ ханаатын өрө күүртэр, өстөөҕө бааһы көрөр, кыайыыгар элэтэр хоһуоннордоох саха поэттарын биир бастыҥҥа буолбута. Ырыа тылларын хуруйар байыат, хаха поэзиятыр инверсияны киллэрбитэ, поэма жанрары үлэлэспитэ. Айымньылары нууччалыы, хэбиэскэй норуоттар тылларынан элбэхтик бэчээттиммиттэрэ. Хорох айымньылары неместии, французтуу, гректыы, кытайдыы, араптыы тылбаастаммыттара. Хаха поэзиятын союз эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар таһаарсыбыта. Эллей сүнкен айар үлэтэ Октябрьская революция, үлэ Кыһыл знамята, норуоттор доҕордоһуулара, почет знага уордьаннарынан, мэтээллэринэн бэлиэтэммитэ. Серафим Романович 1906 сыллаакка ахсынньа 16 күнүгэр ыараххын ыарыыттан олохтун туораабыта.